Trec'h eo bet ar skolajidi, o familhoù hag ar gannaded a c'houlenne vefe troet e brezhoneg sujedoù ar breved hag a c'heller tremen er yezh rannvroel. Setu pezh zo bet embannet gant Nicole Belloubet, ministrez an deskadurezh Stad fin ar sun tremenet, pa voe bet divizet ar c'hontrol gant he ministrerezh e miz Du paset. A-hed ar bloaz 'vez desket istor geografiezh, matematikoù ha skianchoù e brezhoneg hag ivez euskareg, katalaneg pe c'hoazh korseg gant milieroù a dredeidi. A-bouez eo neuze hervez hentennoù Diwan, Ikastola ha Kalandreta e c'hellfent tremen an arnodenn er yezh kelenn. Tud yaouank o lakaat krennarded da zañsal. Abaoe kazi 20 vloaz e vez aozet kenstrivadeg rannvroel sonerezh Breizh amañ e Lannuon. Ur bern muzisianed zo tremenet dre ar c'hoñkour-mañ e penn-kentañ o buhez micherel. En o zouez merc'hed yaouank, met n'int ket niverus da genderc'hel da seniñ war al leurenn da c'houde. War leurenn ar c'hoñkour e lise Félix Le Dantec Lannuon ne oa nemet pemp strollad war ar renk ar bloaz-mañ. Merc'hed a oa en o zouez, arabat klemm. Ma reomp ur gaidenn amañ deus ar paotred hag ar merc'hed amañ zo kaji ar parité quoi. Pa omp krennarded ez eus ar memes youl, ar memes startijenn da soniñ ba er festoù-noz. Met goude-se, da'm soñj, merc'hed zo a kemer un hent disheñvel eget ar paotred. Met ivez tud zo a lâr eo marteze an diaezamantoù da c'hoari 'barzh festoù-noz peogwir lakaet 'vez un tamm izeloc'h eget strolladoù paotred. Lodenn vrasañ ar merc'hed ne gendalc'hfe ket da vont war al leurenn goude oad al lise. Un dra merzet ivez gant izili ar juri, sonerien a-vicher. Gwelet 'm eus war ar skritelloù hag a zo en trepas gant ar strollajoù deus Gwened ar genstrivadeg ha kazi an holl merc'hed 'm eus ket gwelet war al leurenn ah bah oui. Bez eus un oad e lec'h ma cheñch an traoù quoi. A ouiomp kere perak peogwir marteze 'vez ket skouerioù a-walc'h war al leurennoù vefe merc'hed ivez. Vank a ra merc'hed c'hoari taboulin pe akordeoñs pe bez zo, met n'eus ket a-walc'h evit ma vefent ket minorezed quoi. Penaos sachañ anezho? Un nebeud bloavezhioù zo o vezañ aozet gant al lise-mañ ur masterclass gouestlet d'ar merc'hed evit broudañ anezho. N'eus ket met ar sun-mañ c'hoazh 'meus kaozeet gant div blaz zo ganin e klas. Un an a ra fleüt hag un all violoñs. Perak n'eo ket war al leurenn? Ba, ne gredont ket. Ha koulskoude, goudron o deus ul live ouzhpenn dereat evit mont war al leurenn quoi. Ne gredont ket ha marteze ar baotred a gred muioc'h. Perak, penaos, aze, ba, n'on ket evit lâret. Setu maouezed hag a vo gwelet war al leurenn. Izili ar strollad Ellipse o deus gounezet deiziadoù war festivalioù Breizh a-drugarez d'o eil plas er c'hoñkour.